Sami Damaling pu alun album Vishal and Krishnan mate VK Production pen kepaklang pon along kadokave Karbi Anglong arat atum tame nangkelangdun pen nangcherapdun tha pusi choningri pado pon. Lasonsi kedamtang ningkan 2023 aningkan pen VK Production pu amen irponsi YouTube along ingpu ponlo. Laso along lun album sitame penang an kasonse pon pen kepaklang pon padolo. Vishal and Krishnan mate VK Production atum pen kasonse pon along alun album kelang pen penang an rat atum nangcherap chetudun bom asonsi thek ponlo. Non VK Production YouTube along pen kepaklang pon Sami Damaling pu alun album kadokave Karbi Anglong arat atum tame kelang pen nangcherapdun tha pusi kachoningri pado pon. VK Production along Sami Damaling pu alun kelun abang singer Longkiram Enghi, music Christine Teron, director Phusar Terang, producer and editing Vishal Nar, cast mate cheparjan abang Vishal Teron lapen Elina Terangpi, mohor kenep abang Vishal Nar, lyrics Longkiram Enghi atum henlo. Lapen bangso alun album kadokave kahumri dam pen kelang nangcherap chetudun vek tha pusi choningri pado pon. News report, Karbi Anglong Live.